Helo na, chroeso ata ni ar gyfer y sesiwn ola yn y Cwt Cerdd yr wythnos yma, lle dwi'n cael cwmni pedwar i drafod roc a phop Cymru. Mae Tara Bethan yn wyneb cyfarwydd sydd wedi perfformio sawl arddull gerddorol dros y blynyddoedd. Casi Wyn hefyd yn wyneb adnabyddus yn ein heisteddfodau ni, ond bellach yn fwyaf cyfarwydd fel artist unigol. Mae Lewys Meredydd yn prysur gwneud enw iddo fo'i hun ar y sîn, ac mae'r gair legend, wel, yn cael ei ddefnyddio lot gormod dyddiau yma, ond dwi'n sicr allwn ni ddefnyddio hwnnw i ddisgrifio Delwyn Sion. Croeso i'r pedwar ohonoch chi, a Tara, da ni'n cael gwerth yn pres allan o'na chdi heno, achos dy fan Fe unwaith dwi'n cael yn Lledden. Dy fan di Lledden fydd yn perfformio rhai o ddewisiadau'r panel i ni yn ystod y noson. Ac falle bod hwnna le da i ddechrau o ran sefydlu'r band, achos da chi'n band eitha newydd, ydych chi'n perfformio covers o ganeuon. Da ni yna, da ni ddim. Oeddwn ni yn fand, oeddwn ni gyd yn ysgol yn gilydd, a nathon ni ffurfio mwyn bod yn fand i brodas yn ffrind ni. A wedyn nathon ni wneud gig nyth, dwi'n meddwl, a wedyn nath rhywun weld bod ni'n gwneud covers. A munud nesaf gathon ni'r gwahoddiad i greu awr o set i ddathlu 20 mlynedd maes B yn Eisteddfod Sir. Felly, dyma fynd ati. A dwi'n teimlo nes i golli allan dipyn ar gerddoriaeth Cymraeg o ran roc a phop yn tyfu fyny, achos o dad yn gwrando ar Corameipion a Irish Rebel music, a mam yn gwrando ar musicals. So, nes i just colli fo. So, oedd o'n lyflu, fatha, dod ar draws yr addysg ma, yr môr, y cyfoeth sydd gen ni, ac wrth gwrs oedd yna drwy'r amser, jyst nath o rwsyd, nes i golli fo. Felly, chwilota. Mwyn trio ffendio digon o balans ar ddilliau gwahanol, genres gwahanol, degawdau gwahanol. Ac yn ffodus iawn, ers yr un gig na, da ni wedi cael gwahoddiad i wneud fwy o gigs. So, rwan, da ni dal yn Lledden. A nathon ni alw'n hyn yn Lledden, oedd bron fath o jog, achos oedden ni'n cefnogi Eden. A nath rhywun, oedden ni'n sbio am pethau oedd yn ddonadlu efo Eden, Lledden. Be mae Lledden yn golygu? Fish flat. Oh my gosh, i'n definitely hwnna. Ond wrth gwrs, erbyn rwan, di ddim cweit mor fatha, flat fish. Nice one. So dyna pam. Gret, ac oedd Tara Delwyn yn sôn y fan anglyn ar storfa o ganeuon ma, dod ar ei draws ar hyd y blynyddoedd o ran roc a phop. Oes na oes air di bod mewn gwirionedd o ran roc a phop yng Nghymru? Na, sy'n ni'n gweud, mae'n arwyr i Paul Simon yn gweud every generation throws a hero up the pop charts, a mae'n wir. Pan ti'n meddwl ddechrau sy'n ganu nôl yn 1971, wel, oedd cyfnod wedi bod yn blaen i Tony Coloma a'r hogiau i gyd. Oedd hwnna'n oes air, achos oedd nhw'n llenwi pafiliynau ac yn neuaddau, oedd nhw'n boblogaidd iawn. O'n i'n pan wnaethon ni, wrth gwrs, o'n i ddim eisiau canu fel na, o'n i eisiau canu beth mwy modern, ti'n bod? So dechreuodd pobl fel Hergest ac Eraill, Edward Eich, o'n nhw'n gwrs yn hwff, ti'n bod, rock and roll cynta, a'r holl bandiau eraill y 70au wedyn. Ond o'n ni hefyd yn adeiladu ar bobl fel Mike Stevens, Geraint Jarman, Cynnar, ti'n bod? So oedd hwnna'n oes air, mae'ch aros os licid i, ti'n bod? Ond i dath hwnna i ben yn iawn, pan dath pobl fel Ail Symudiad mewn ar criw newydd, a wedyn dath, ti'n bod, punk, a wedyn dath. So mae pob cyfnod, dwi'n pobl un cyfnod ddim yn gallu siarad go iawn y pobl cyfnod arall. Mae beth sy'n fi weid ddim yn taro deuddeg gyda rhywun sydd hyd yn oed 10 mlynedd yn iawn a beth. Pan ti'n sôn am 20 mlynedd, ti'n dal i gobeithio siarad gyda gynulleidfa i hunain. Ond sy'n ddiddorol, ti'n sôn am y môr o ganeuon yma, pan dechreuon ni ganu, ti'n nôl yn y 60au a'r 70au. O'n i sôn am discos a stwff yna, ti'n bod? Oedd ydi disgo Howard Gwynfryn a wedyn disgo Mickey Plwm nes mlaen. Ond nhw'n goffa llenwi mas gyda caneuon Saesneg, neu caneuon instrumental, The Book of TVMGs a'r stwff mae gyd, a Russ Conway, ti'n bod, pethau hollol erchill yn y pryd, ti'n bod. Ond yn rhannol bach wedyn, beth oedd pawb yn neud, oedd adeiladu rhyw fath o bas data o ganeuon Cymraeg, ac oedd nhw'n mwy rhythmic, ond nhw'n bach mwy cymleth. Ac oedd pethau'n dod mas o gwed y grwpiau'n cwrdd yn Llangrannog a Glan Llyn ac yn ardaloedd eraill. So ti'n adeiladu wedyn, ti'n bod, mwy a mwy o ganeuon i dy gynulleidfa di. Ti'n bod, oes air? Na. Oes
A oes arall, sy'n ni'n gweud, o'r traddodiad, ti'n gwybod. So, mae'n un yn adeiladu ben y llall. Fysa chdi'n cytuno fo hynny Tara o ran yr covers a falle da chi wedi bod yn neud, o Delwyn yn sôn am bob degawd falle efo'i llais, achos dyna da chi fel cerddorion yn neud, ynddo? Eich llais chi'n dod drosodd yn y gerddoriaeth. Nes di ffemdio hynny wrth edrych yn ôl? Do, dwi'n meddwl, ond oedd na sicr amrywiaeth o fewn y cyfnodau hefyd, ti'n gwybod? A wrth gwrs, be da ni'n trio wneud ydy rhoi yn stamp ni arno fo wedyn ar ben hwnna eto. So, cytuno ag anghytuno. Ella, ydy be dwi'n mynd i ddweud am hwnna. Da ni'n eisiau ffrau, ddim o fewn y 5 munud cyntaf na, Delwyn. Lewys, oedd Delwyn yn sôn y fanna, ti'n am y cyfnodau yma, falle bod ni wedi cyrraedd oes air newydd o'n o ran bandiau ifanc a ti'n neud enw dy hun ar hyn o bryd. Be am y dylanwadau i chdi'n bersonol? Wel, o'n i'n eitha hwyr yn dechrau gwrando ar gerddoriaeth Cymraeg. Dwi'n meddwl, o'n i'n o gynnau'r meddylfryd ifanc ma bod cerddoriaeth Cymraeg ddim yn cool ac ati, mae gen ti'r meddylfryd pam ti'n tyfu fyny mewn... Oedd ysgol yn reit Seisnigaidd i ystyried bod ysgol gynradd Dolgella ac ysgol gaded Dolgella mor ddwyieithog. Ond unwaith eisiau mewn, mae cerddoriaeth Cymraeg yn rabbit hole masif. Ac mae Tsunami, wrth gwrs, nhw oedd un o'r bandiau mwyaf ar y sîn pan o'n i'n ifanc, 40, 15 adeg yna. Ac bandiau indie, ac oedden nhw'n debyg i'r bandiau yma o'n i'n wrando ar dros y ffin hefyd, Cwt Cinema Club, Falls ac ati. Ond dwi'n meddwl bod yn has dim am cerddoriaeth Cymraeg wedi datblygu efo yr amrywiaeth o gerddoriaeth sydd wedi datblygu dros y blynyddoedd yn ddiweddar hefyd. Yn enwedig efo yr adeg mae sgynnon ni wan efo ersefydliad pys yn enwedig. Mae pethau wedi datblygu yn gret efo faint o gerddoriaeth a'r math o gerddoriaeth gen yr mathau gwahanol y bobl yma yn mynd ar Spotify ac yn mynd ar lwyfan mwy na gwydd na. So ie, mae'n has di wedi datblygu hefyd. Sa chdi'n cytuno hynny Casi o ran datblygiad chdi dy hun fel artist o ran y dylanwadau na chdi? Byswn, a mae'n ddiddorol beth ti'n dweud gyda llwyfannau digidol sydd yn esblygu rwan, achos yn gwrando ar gerddoriaeth gyfoes Cymraeg iaith yn blentyn, mi oedd o'n reality byw iawn ac yn teimlo fel byd penodol iawn. Beth sy'n ddiddorol am y byd da ni'n byw yn ddi ar hyn o bryd ydy bod gen ti pob math o gerddoriaeth a pob math o lwyfannau yn plethu mewn i un. Felly mae'r Gymraeg bellach yn iaith canu cyfoes sydd yn blodeuo ar y cyd efo'r holl ieithoedd eraill yma, ac mae hynna'n gwneud fi'n gyffroes iawn ynghylch y cyd-destun newydd yma da ni'n brofi ar hyn o bryd. Ac yn dal i thir, ti'n meddwl ar lwyfannau rhyngwladol? Yn dal i thir yndi. Mae hwnna'n gwestiwn diddorol achos mae'r tir yn parhau ac yn parhau i newid mor gyflym ar hyn o bryd. Wrth gwrs, beth sydd yn caniatáu i ganu cyfoes Cymraeg fod yn rhywbeth perthnasol ydy bod yna gymunedau naturiol yn ei mwynhau hi. Ac felly, dwi'n meddwl bod yn beth da iawn bod hi ar y we ac yn cael ei dathlu mewn modd naturiol. Lly'r oes wedi newid, ond Tara, i ni glywed un o'r dewisiadau wan, ti'n mynd â ni'n ôl, ddim yn bell iawn yn ôl, pam ti wedi dewis y gan da chi'n perfformio gyntaf? So dwi'n mynd am Can i Gymru gan Datblygu. A dwi jyst yn cofio y tro cyntaf i fi glywed hon. A just y lyrics, do'n i rioed wedi clywed rhywbeth mor amrwd, mor onest, a mor risgé am y cyfnod am o'n i'r pwynt lle oedd y BBC yn cael chwarae'r gan. Wrth gwrs bellach, da ni'n ei chlywed hi'n fwy aml nag oedden nhw pen ddoth i allan i ddechrau fo'i. A mae'r geiriau yn dal yn berthnasol iawn i bethau sy'n mynd ymlaen dyddiau yma, ond hefo twist. Ma' nhw'n efo bron fatha maen nhw'n golygu rhywbeth gwahanol, ond maen nhw dal yn golygu rhywbeth. Mae'r neges yn oesol. Yndi, yn sicr. A tod,
mi oedd na lwyfan i y math o bobl sy'n cael ei disgrifio yn y gan yma. Tiod, y bobl sy'n gweithio i'r BBC, y bobl Eisteddfod, y bobl cerdd dant, ond falle dod na ddim platfform ar gyfer y bobl eraill, sef Datblygu sydd wedi creu y gan yma. So dwi'n meddwl ges i sioc o ddallt bod na yr fersiwn arall o bobl Cymraeg yma. Do'n i jyst ddim yn gwybod amdano nhw. Nes i dyfu fyny fo wrestler. So, i fi oedd o fatha, waw, mae hwn kind of fatha babi. Probably really ddim yn dweud hynna. Ond pobl jyst chydig bach yn wahanol. A mae'r gerddoriaeth jyst mor fatha, dyma ni, gwrandewch. So, a mae Pat hefyd, mae mor cool, a mae'n lyflu cael merch yn, diwo hefyd. Mae bob dim amdano fo yn briliant. Wel, dewch ni wrando rwan ar Tara a Lleden yn perfformio Can i Gymru gan Datblygu. Gradd da yn y Gymraeg ar y Volvo bathodyn tafod y ddraig. Hoff o fynychu pwyllgorau blinedig am ddyfodol yr iaith yn enwedig. Meistroli iaith lleiafrifol fel hobi, platiau dwyieithog i helpu y gyrru. Agwedd gwbl addas ar gyfer cynllun cartre sydd o set dinas. Wastad yn mynd i Lydaw, beth yn mynd i Ffrainc, wastad yn mynd i Wlad y Basg, beth yn mynd i Sbaen. Fi nos yn mynychu bwytau wedi ddydd ar y prosesu'r geiriau. Mae'n swydd sy'n talu'r morgais i'ch gwynaf, person gwbl gwrtais. O'r ysgol feithrin i Brifysgol Cymru, tocyn oes ar y tren greifi. Sa well gyda fi fod yn junkie na bod mor wyrdd a foster Plaid Cymru. Darn o gosod yr wyl gerdant, a holl broblemau'r ddau o blant. Gwersi telyn, Llunos Wyn a phroblem acni, Llywarch Glyn. Heb anghofio codi stŵr, am straen angeol job y gŵr. Mae'n gorau gweithio 1 tan 3 yn gynhyrchu BBC. Llosgwch eich tafodau ar eich paneidiau piwritanaidd. Collwch eich dynoliaeth mewn economeg academaidd. Enwch gyfeillion sy'n enwogion i gyd o'r seir i ryddion, trafodwch tapiau, corau meibion ar eitemau sydd ar helstraeon. Rhifau cynulleidfa roedfa, a pha liw lenni'r lolfa. Tiwtoriad preifat i helpu'r plant, neu a dewi sant. Digon o wyliau i gynnal lliw hael, digon wrth brydeinig i swnio fel si cael. Digon wrth brydeinig i swnio fel si cael. Meistroli iaith lleiafrifol fel hobi, deud bod Cymru'n cael ei wrthrymu bod eich ceir a'ch stickers tafod y ddraig, caws o rad da yn y Gymraeg. Blah, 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 that's done. Lleden yn fanna'n perfformio Can i Gymru gan Datblygu a Casi Wyn sôn yn gynharach am le merched o fewn y sîn roc. Ti wedi cyflwyno rhaglen ar Radio Cymru'n lled ddiweddar yn edrych ar y pwnc yma. Be nath dy daro di'n benodol wrth ymchwilio'r maes? Pa mor eang a gymaint o ddeunydd cerddorol wedi i gyflwyno gan ferched sydd, ac y ffin anhygoel o ddiddorol yma rhwng y grwpiau fel y diliau a'r peledrau, bod nhw'n cyfuno bron iawn yn naws partion cerdansaidd, ond hefyd yn gosod rheini ar ryw fath o glorian gyda, ti'n gwybod, rhoi traed yn dŵr gyda chanu caneuon sydd yn wreiddiol hefyd. A dwi'n meddwl bod yna rhywbeth ofnadwy o felys a diymhongar am y math yna o ganu pop Cymraeg. Mae o'n ganu diniwad iawn, ac do'n ni'n arfer cysylltu pop gyda rhywbeth llawn agwedd sydd yn torri tir newydd. Ond beth sy'n braf am lot ohono fo'n Gymraeg ydy
mae'n amlwg bod yna'r ymdeimlad yma o fod eisiau cadw'n drew i draddodiad hefyd yn codi ben wastad yn gwaith ni. Felly, ie, nath hynny daro fi fatha'r traddodiad yma, da. Ie, y diliau a'r pelydrau efo yna Delwyn, atgofion melys o'i cyfnod nhw? Cofnod nhw'n iawn. Wel, ti'n mynd nôl, mae'n ddiddorol mewn Casi Wyn, mae ti'n dynnu weidrwydd yma, achos felly un peth nath bandiau'r 70au sy'n mynd mlaen. O'n i'n mynd, mae'n anodd esbonio fe, mae un hanes yn gweud yn ymwel, o'n i'n mynd ar ôl Steddfod ar daith, o'n i'n mynd ar daith, ac o'n i'n mynd i llefydd fel Parc y Bala, ddim yn bell o Dolgellau, a byddwn ni'n cael croeso fyna ac yn cael sandwiches yn ei hefyd. Diolch i'r bechgyn yn dod lan mor bell. A o ti'n rhan o'r noson lawen, Bob Roberts Tarfelyn, ti'n bod, ac dyma ni'n cael torri mas o hwnna yn ddifrifol iawn, serious, ti'n bod, ni'n gerddorion, ti'n mynd ar y mwy na 3 chor, ni'n cael galw rhywbeth, ti'n bod, ni'n hogia'r herges, ac oedd y newid, y shift yna digwydd, ti'n bod, a dechreuodd yma, a nath y lledaenu wedyn, ac mae hwnna'n beth, da ni'n gyffodd yna, yn y nechrau 70au, dydy'r grŵp bach yma o bobl, rili. Dyma ni'n beth i dwsin o'n ni oedd yna. Ac dydy 4 grŵp, felly, Gwysidan ac Eraill, herges, edrych. Just cyn hynny, o ti'n mynd i noson lawen, o beth i 20 neu fwy o bobl ar y bil. O ti'n canu gyda 19 arall o bands, ti'n bod, a pawb yn cael 2 gan yr un, ti'n bod. O'n ni'n moyn wneud albums, o'n ni'n moyn wneud awr o set, ti'n bod. A dechreuodd hwnna, ti'n bod, a wedyn, erbyn hyn, achos, mae mor eang, a mae mor ymrywiol, a mae hwnna'n fwy hunan yn dangos ei fedrwydd ac yn dangos cymryd ni wedi dod, pa mor bell na ni wedi dod o'r so-called oes air. Trwy bobl, fel Steve Eves, Datblygu, llwythi a Lewys nawr. Ti'n sôn am bobl sy'n dal falle yn y traddodiad hanner gwerin, hanner blues, hanner... Ond mae boes eraill, ti'n bod, yn gwbl wahanol, a fel yna dylai fod. Mwyaf gyda'r amrywiaeth sydd gyda ni gorau gyd. Yr amrywiaeth mae Tara, chwalu ffiniau ar ddilliau bob pwrpas, di hwnna rhywbeth ti'n glodfori hefyd? O, sicr. Dwi wrth y modd yn enwedig, i fod yn anodd, merched. Mae'n thing, dydi, pen ti'n ferch yng Nghymru, os wyt ti'n gweld ac yn clywed merch Cymraeg yn torri'r ffiniau ac yn bod yn ddewr efo ei cherddoriaeth, mae o wir yn ei fi eisiau dawnsio ar ben bwr a gwled, Delwyn. Mae just, mae o'n rhywbeth cyffroes ac yn rhywbeth dwi eisiau i glywed mwy, sicr. Wel, ydy'n rhywbeth falle rhywbeth Cymreig hefyd sy'n rhan ohona ni traddodiad Eisteddfod a balli Lewys, ac dwi'n gwybod ti hefyd yn ganwr clasurol hefyd, yn dweud, ti wedi cystadlu ar lwyfanna Eisteddfod a balli, ac yn gallu Tara, Casi y fath yn troi eich dilo at wahanol ar ddilliau. Ti'n meddwl bod y cefndir yna di helpu? Ie, wel do, mi oedd canu yn Eisteddfod yr Urdd a'r Genedlaethol yn rhan mawr o magu ac o'n natblygiad cerddorol i mewn ffordd. Ond dwi'n meddwl bod na ffin lle dwi yn gorau cadw'r 2 faes ar wahân i raddau, dwyt. Ond na, yn sicr wedi bod yn help. Dwi wedi gallu trosglwyddo technegau canu. A dwi'n i'r maes arall, wrth gwrs, efo'r band, dim gormod. Ond hefyd, dwi'n astudio cerdd clasurol yn y brifysgol yng Nghaerdydd. A dwi'n gwneud lot o gyfansoddi. So mae hwnna'n help lot, a mae'r hogiau eraill yn y band hefyd yn gwneud mae Gethi'n enwedig yn gwneud cerddoriaeth clasurol fel fi, so mae cael y maes yna yn dy boced yn beth da iawn, dwi'n meddwl. Wyt ti'n rhoi'r un pwyslais ar y 2 beth? Wel, dwi'n siŵr, dwi'n hoff iawn o'r ochr cynhyrchu a sgwennu caneuon ar y funud, ond mae'r ochr sgwennu ar gyfer ffilm yn enwedig yn reit ddiddorol i mi ar y funud, dwi'n eitha joio yna. Da ni wedi glwyd y gan ti di ddewis nesaf, esbonia pam y dewis yma? So dwi wedi dewis planhigion gwyllt gen mellt sydd yn gan reit ddiweddar, dwi'n siŵr 2016, 2017 adeg yna. Lla 2008, dwi'n cofio. Dwi'n wedi gwneud research llawer, ond beth bynnag. Na, wel, ddath y gam allan beth bynnag tra o'n i'n 6 dosbarth ac tra o'n i yn dechrau sgwennu'n caneuon fi fy hun.
ac o'n i'n sgwennu caneuon yn y dosbarth cerdd, a cyn mynd i'r studio, felly at cost, dwi'n gwybod, 2017 yna, amser maith yn ôl. Na, beth bynnag, nath o ddod allan adeg yna, ac o'n i'n gael mewn i gerddoriaeth Gymraeg yn iawn, lle. Ac mae'r gan yn bron yn rhamantu, just cael dyfagu fatha boi Cymraeg normal, o ti'n sôn amdan canu diniwed, mae delivery glyn erbyn y diwedd yn, mae'n bloeddio bron, ond mae'na bloeddio angerddol a mae'n canu'n reit diniwed yn y dechrau, just siarad amdan sut mae pethau mynd yn aber, a just cerdded o gwmpas, a mae'n rhywbeth reit cute yna, dwi'n meddwl. Dim cute, ie. Dych chi'n dall dwi'n meddwl? Ac na, o ran i ddallt grym y gan yn iawn, dwi'n meddwl, mae'n rhaid chi sbio ar ddelwedd a sain mellt yn gyfan gwbl. Mae bob dim yn mynd efo'i gilydd. Da chi'n clywed y gan a da chi'n gallu gweld mellt yn chwarae fo'n fyw. Maen nhw'n chwarae fo'n union fel mae o ar y record yn fyw, a dwi'n licio yna pan mae band yn ei nade. So, yeah. Wel, dewch i ni glywed wan Lleden yn perfformio Planhigion Gwyllt gan Mellt. Methu cuddio o'r awyr las, a sgoi y llwybrau llyfu hyfen ia. Ar y creigiau noch yn ffendio ni, blant bach rhieni, Plaid Cymru o beth am blant. Darlun perffaith cerdyn post, dwi'n codi'n bore'n teimlo'n dost, ond rhaid cofio, heb y ddrai nad oes rhos. O yn ôl pob sôn i'r cenedlaeth anysgrifenedig, ond dwi ddim yn credu popeth ar y we dwi'n darllen. Ni fel planhigion gwyd sy'n tyfu'n lledwyr, ar hyd lannau i'r afon ystwyr. Ha la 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 la, ha la la ha. Methu cuddio o'r tywyllwch brwt, methu osgoi ffeindio'r dwys, yn y diwedd nwch yn ffendio ni. Blant bach rhieni toris cydd ond rhaid cofio, y ddrain sy'n amddiffyn y rhws. O yn ôl pob sôn i'r cenedlaeth anysgrifenedig, ond dwi ddim yn credu popeth ar y we dwi'n darllen. Ni fel planhigion gwyd sy'n tyfu'n lledwyr, ar hyd y lannau i'r afon ystwyr. Ni fel planhigion gwyd sy'n tyfu'n lledwyr, ar hyd y lannau i'r afon ystwyr. Fenno pob sôn os dim angen ar ôl, o mae agwedd y plant wedi'n newid dros dro. Ni fel planhigion gwyllt sy'n tyfu'n lledwyr, ar hyd glannau'r afon. Perfformiad Lleden yn fanno o Planhigion Gwyllt gan Mellt, sef dewis Lewys. A Lewys, be wnes di o'r perfformiad yna? Tara a'r band wedi rhoi gwisg newydd ar y perfformiad? Do, dwi'n licio be nathoch chi efo'r gan. Oedd o ddigon cute. Oedd o ddigon cute, hen ddigon cute. Na, ie, dwi'n tyllu twll i fi bach. Ti'n mynd i ofyn i pawb be mae'n meddwl na? Ti'n mynd i chwysu? Na, oedd o'n gret, licio'r, dwi'n meddwl, nathoch chi ddal naws naturiol y gan yn dda, dwi'n meddwl, fatha mae Mellt yn neud. Ie, so gret. Da iawn. A Casi, Lewys y fanna sôn am Mellt, un o'r bandiau mwyaf diweddar falla. Mae yna rhyw deimlad yn does bod yna adfywiad di bod yn y degawd diwetha. Mae'r bandiau yma fel taswn nhw'n popio fyny bob man. Oes a nag oes. Dwi'n meddwl, da ni'n mwynhau rhamantu bod na adfywiad, ond mae o wastad yna, dydy. Mae o wastad yn bresennol. Ond mae yna sicr adfywiad ymysg y merched sydd wedi bod yn canu yn y Gymraeg dros y blynyddoedd dwytha. A pa mor, ti'n gwybod,
bod ni yn gwiroi ffwr o'r traddodiad eisteddfodol na fwy, sydd yn rhywbeth anodd iawn i'w wneud, a dwi'n meddwl bod yn bwysig cydnabod hynny. Ti'n meddwl am artistiaid sydd yn torri trwodd yn ifanc iawn, fel Billie Eilish neu Lord yn enghreifftiau. Ti'n gwybod, mae o'n rhywbeth sydd yn digwydd yn eitha sydyn, lle dwi'n meddwl bod lot o Gymru Cymraeg yn enwedig yn mynd trwy'r broses yma o ddysgu'r holl ddeunydd clasurol, gwerinol, cerdant, corawl sydd yn fraint yn ddoi hun. Ond wedyn, beth ti'n neud drwy dy arddegau hwyr a dy ugeiniau cynnar ydy ddysgu'r pethau yna mwyn sgwennu pop. Ac dwi'n meddwl bod hi'n anodd iawn ffindio artistiaid pop sydd yn canu yn y Gymraeg mor ifanc ac ti'n gwybod yn ei harddegau, achos y peth naturiol a greddfol i deulu wneud ydy os ydy plentyn yn dangos diddordeb mewn cerddoriaeth yna i'r Steddfod a chi. Sydd yn gret achos maen nhw'n dysgu am diwylliant a traddodiad a phob dim arall, ond wedyn mae'r ffordd mae hwnna wedyn yn chwarae ran gyda canu cyfoes yn gymleth ac yn gwneud yn gwaith ni'n eitha gwreiddiol, ond hefyd yn achosi lot o densiwn yn cerddoriaeth gyfoes neu dwi'n meddwl. Sa chdi'n cytuno Tara fel rhywun sydd wedi perfformio gymaint o'r ddilliad o hyd y blynyddoedd? Dwi'n gweld mi! Ie, wel, dwi'n meddwl un peth mawr ydy y peth lleisiol. Ti'n gorfod, fel nes ti ddweud, dad ddysgu, a mae'n rili anodd. Ti wedi cael dy ddysgu i anadlu reit fewn i'r ochra fan hyn, a ti'n gorfod dal o'i gyd yn fama, yn barod i'r sŵn mawr mae'n ddod allan. A wedyn, pen ti'n trio canu pop wedyn, mae jyst yn swnio'n... diolch yn swnio'n onest, diolch yn swnio'n driw, a diolch yn swnio'n... Wel, pen dwi'n neud o fela, anyway, diolch yn swnio'n neis i rando arno fo. Does am cynildeb na. So ti wedyn yn gorfod cofio i beidio anadlu, cofio i beidio taflu y llais, trio stripio dy falsetto yn ôl. Un peth o'n i wastad yn poeni amdano fo, oedd gallu beltio i fatha y CD na. Don't bother. Ond beth sy'n lyflu wan ydi, dwi'n mynd gorfod, achos does a neb yn dy glyweld di yn mynd, you can't hit the D, you're out. Mae fel, mae hon yn canu wbeth neis i'r anton o fo, dwi'n gobeithio. A neb yn sgwennu'r feirniadaeth yna. Ond, heb yr addysg a'r wybodaeth yna i ddechrau fo'i, sa chdi methu gwneud 6 gig un ar ôl y llall, achos ti dal yn ymlaen i rei o'r technegau, dwt. Ond ti'n gorfod peidio defnyddio rhai eraill. Sa'n siŵr os yn cytuno, achos fel un nath eriod fynd trwy'r Steddfod fel canwr, o'n i wedi dysgu canu mewn llefydd bach yn amal, a dysgu trwy gamgymeriadau, ti'n bod. A'n credu mae hwnna'n wir am lot fawr o bobl oes ar altheblaeth, mae'n dechreuais i, yw bod, achos oedd cymoedd Aberdâr, oedd ti ddim yn mynd i'r Steddfod Genedlaethol, o'n i'n gwybod amdano fe. Reit. Nes 1971, ti'n bod. A wedyn, beth o ti'n neud, oedd canu mewn gigs lleol, drosodd a throsodd, dysgu, cryfhau dy lais di, cyfansoddi pethau bach, canu'n ddwyieithog, canu'n Gymraeg wedyn, a mae hwnna'n rhywbeth hollol fierth i. Waw. Ond credu, sy'n ni'n gweud yr un peth am bawb arall ar y pryd yn Hergyd, ac o'n i'n neslan yn Omega, bod e ddim yn bodoli i ni, bod y Steddfod ddim yn bodoli mwy na mewn lle i fynd i berfformio, bod yr holl beth wedi dod o rhywle arall, ti'n bod? A pam doedd o ddim wedi bodoli i chi, then? Oedd mam a dad ddim yn mynd i Steddfod. Reit. Sefod yr Urdd yn bwysig, achos yn yr ysgol, ti'n bod, ac yn sefod yr Urdd, hanner cam mlynedd yn ôl i Lenni, dechreuais i ganu. Ti'n bod, so mae hwnna'n bwysig, ond o'r genedlaethol, oedd yn rhywbeth hollol fierth. Ond be am gyfleoedd perfformio'r adeg yna yn y Steddfod? O'na gyfleoedd i fandia? Na. Felly mae hwn yn rhywbeth newydd sydd wedi datblygu. Na, falle oedd. Mae'n mor bell. Oedd enghraifft yn cofio yn symud yr Urdd Abertawe, clywed Chebot yn canu mewn Ffrindiau ar y llwyfan gyda diwyr faint o hogiau'r hyn a hogiau'r llall. A wedyn, ti'n bod, yn Steddfod Bangor, dwi'n ddwrnod gwerwch, nôl pryd ni, oedd
a pethau wedyn hwlffodd. Oedd yna pethau oedd y gymdeithas yn trefnu wedyn, ac oedd Cynghorydd Cymraeg yn cael sylw wedyn, oedd yna lwyfan ar ei gyfer e. Sef cyn hynny, oedd hi'n canu i ryw griw o ferched y wawr. Ti'n bwyntio pan ti ddim ar Ferched y wawr yma fa. Dim amach mechan yma. I ryw griw capel, i ryw glwb, o'n i'n canu mewn tafarn ym Mhontypridd, Cyfarnen Gaerdydd, yn Aberdâr. Rwle ti'n cael canu, ti'n bod, jyst er cael canu, ac oedd ti'n dysgu wedyn, ti'n bod, Lewys yn sôn, ti'n mynd i'r coleg i wneud cerddoriaeth. Na'r un peth sydd wedi datblygu ers sbel mewn Cynnar Cymraeg yw bod safon y cerddorion cymaint gwell na beth oedd e nôl pan dechreuon ni, ti'n bod? Achos mae'r amrywiaeth yn gallu gweud na, ti'n bod? Ond mae'n safon cerddorol ar offerynwyr hefyd, ti'n bod? Oedd pobl fel Ingerot, trwodd i bando, trwodd i reina, ond hwn gwella'r safon o hyd. Ti'n bod? A pawb yn herio i gilydd wedyn? Elfen o hynny? Oedd yma chi fan, oedd ti'n ffili herio. Ti'n bod? Oedd ti'n sôn am rhywun fel Jeep, oedd ti'n myf a Pino ar yn safon arall, ti'n bod? So beth ti'n neud, oedd ti'n meddwl, reit, wel, mae'n nhw ar y lefel yna, o'i moyn math yma gyddoriaeth, ond mae fi'n gwella digon i allu gweud beth o'i moyn gweud, a cyfleu beth o'i moyn cyfleu yn gerddorol ac yn eiriol, a na wy'n oce. Ond ie, mi oedd ti'n ymwybodol iawn bod ti'n cael adael ar ôl. Wel, un gafodd ddim i adael ar ôl yn sicr ydy Meic Stevens, a dwi'n dod at eich dewis chi wan, Delwyn. Pam dewis yn o'i ganeuon o? Wel, na rhyfedd iawn, mae hwnna'n cyplysu, achos yn Cafan Sgwrs Llangrannog, oedd yna lot o ganu. A bydde ti'n mynd, bydde'r criwiau mynd gyda gitarau, nylon strings, ti'n bod, pethau rhad, beth oedd yn y blaid, beth oedd yn y gymdeithas, mynd canu caneuon, ti'n bod, mynd i Lacali, pawb yn chwarae gitar. A wedyn, fel ni'n gweud, o'n ni wedyn yn perthyn i gyfnod newydd, a bydden ni'n mynd yna ac yn canu stwff Meic yn Huw Foulkes, stwff yna. A os o'n nhw'n mwy cymleth, a stopodd rhai pobl dod â'i gitars i'r gwersyll achos o'n nhw ddim yn gallu ymuno. Ond oedd yn lle pwysig yn Cafan Sgwrs Llangrannog, a oedd ni a fe'n air i ffurfio. Os oedd Clive a finne yna, oedd Clive yn cyfansoddi'r gan, fy'n helpu dy'r cods. Yn Cafan Sgwrs Llangrannog, a oedd rhywbeth fel rhai o'r ganeuon herges i cyfansoddi. Swn i fel y lle i fod, yndi? Y lle i fod, os oedd mynd dalne. O ran Mae'r Stevens, oedd ti'n gallu canu mi nos, cael y plant i'w glau, oedd y swogs yn eistedd lawr, gitars yn dod mas, pobl fel Catrin Edwards, finne, dechrau canu gitar, a fydden ni'n canu caneuon Meic, achos yn nhw just y caneuon iawn i ganu. O pobl yn gallu canu gyda ti, bod nhw'n gallu canu'r cods. O ti'n dysgu, ti'n gwella fel gitarydd wrth i canu nhw gyda rhywun arall yn gallu canu gitar yn well beth i wastad. Ac oedd y stori i ddweud, oedd yn Gymraeg iawn, oedd yn gyfoes iawn, ti'n bod. Ac oedd ti yn yr eiliad yna, oedd ti'n teimlo'n rhan o rhywbeth oedd yn tyfu, ti'n bod. Ac wrth gwrs mae Meic yn genius yn dweud, ti'n bod. Wel, dewch i ni glywed wan dewis Delwyn ar gyfer y sesiwn yma, sef Can Walter gan Meic Stevens. O ffarwel man fore braf, o ffarwel i chi, ond heddiw i ffwrdd ar y tarpan, dan donau oer y llu. Brasioch ma'n rhaid y madal, hiraeth alen o am yr ôl. Heddiw i ffwrdd ar y tarpan, mor isel dan y don. Cofleidio ei rieni i chwarae ffrindiau gyd. Ni wela fydd mosol fa mwy o fynd i bellter byd. Brasioch ma'n rhaid y madal, hiraeth fel enw am yr ôl. Heddiw i
Yn hafarn glyd y pentre bach, hi arian yr oes yw ffrind. Wel, y bwch lana iechyd a, i'r rybel mae'n rhaid mynd. Brasioch mae'n rhaid y madal, i'r aeth fel enw am yr ôl. Heddiw I ffwrdd ar y terpan, o'r isel dan y don. Ymhen y mis y postman daeth, a llythyr at I dad. Bu farw Walter dan y môr, bu farw dros ei wlad. Brasioch mae'n rhaid y madal, i'r aeth fel enw am yr ôl. Heddiw I ffwrdd ar y terpan, mor isel dan y don, mor isel dan y don. Perfformiad lleden y fanna o ddewis Delwyn Sion, sef Can Walter gan Meic Stevens, a Tara wrth fynd ati I greu rhywbeth newydd, ffres, o gan mor eiconig. Be di'r broses o greu rhywbeth fel yna? Wel, be ti ddim eisiau gwneud ydy trio gwneud be nath nhw, de. Achos dwi ddi byth yn mynd I fod cystal a Meic Stevens. I get it, mae hynna'n iawn. So, dwi'n meddwl, ti eisiau talu teyrnged, ti eisiau dangos parch, ond hefyd wyt ti ddim eisiau ailadrodd, achos os dwi jyst yn fi ac gitar acoustic, wel, sa well I ni gael Meic Stevens bysa fo sgwennodd y peth. So dwi'n meddwl, yn reiddiol, o'n I yn meddwl just defnyddio keys a just canu, ond oedd hwnna'n teimlo'n ddiog. Oeddwn ni'n siarad gyda doedd am y ffaith, mae pobl yn meddwl yn gyffredinol, os wyt ti'n gwneud rhywbeth yn fwy acoustic, yn fwy stripped back, mae'n haws. Dwi'n ffeindio fo'n anoddach. Tafla di sync y gegin ato fo, a mae fel, ei, dyma'r vibe, da ni yna. Ddim bod ni eisiau cael Walter fela, ond ti'n fwy noeth yn dwyt. So just trio ffeindio rhyw ffordd o wneud rhywbeth gwahanol sydd ddim yn rhy bell I ffwrdd. Felly, nes I gael loop pedal ta 2 blynedd yn ôl, dwi'n diwsio hi eto. Felly, am gyfle. Am gyfle. Dewch I ni droi at y digwyddiadau gwyliau cerddorol. Lewys, mae yna dipyn ohonyn nhw yng Nghymru, yn amlwg mae'r cyfnod diwethaf wedi golygu bod pethau wedi dod I stop, ond o ran pethau fel Maes B, Tafwyl a'r gwyliau yma, pa mor hanfodol ydy'r rheini chi fel bandiau ifanc? Wel, nathon ni ddechrau mewn gwyl. Oedd yn gig cyntaf ni'n sesiwn fawr o gella yn y clwb rygbi mewn cornol bach. Ac mae'r ffaith bod ni wedi dechrau mewn gwyl jyst yn golygu... Mae mynd I wyl a perfformio mewn gwyliau jyst yn golygu lot mwy I achos hynny. A dwi'n meddwl bod, yn enwedig yn y sîn gerddoriaeth Gymraeg, mae gwyliau I weld yn rhyw fath o lefela I gyrraedd, rhyw fath o stepping stones. Mae o'n rhyw fath o draddodiad, dwi'n meddwl. Mae'r Eisteddfod ydy'r high point yn yr ha, chwarae Maes B, you've made it, type o beth. Ac dyna'n sicr, hyd yn oed os oedden ni'n agor Maes B, oedd o'n fraint I fod na, a wedi oedden ni wedi bod yn mynd ers 1 neu 2 blynyddoedd, a ffaith bod ni wedi gallu chwarae yna mor gynnar, jyst yn brofiad gret, ac oedd o'n sicr wedi rhoi... Mae'n rhoi hyder I fandiau ifanc. Ti'n synnu pa mor ifanc ydy bandiau cyfoes Cymraeg, dydy yma artistiaid. Maen nhw'n ifanc, a mae'r ffaith bod yna lwyfanna fel yn Eisteddfod drwy'r wsos, oedden ni'n chwarae 4 gig yn ystod yr wsos. Oedd o'n hybu hyder, ac oedden ni mor ifanc, ac oedd o'n neud ni feddwl bod na gyfleoedd fel yna yn y dyfodol. Y digwyddiadau yn fanna, Delwyn, mae yna ddigwyddiadau blynyddol yn yn calendra ni fel Cymru Cymraeg, Can I Gymru'n un ohonyn nhw. Be am bwysigrwydd y gystadleuaeth yna o ystyried datblygiad yr arddull yma'n benodol?
Sa'n siŵr pa mor bwysig yw mewn y rhaglen o ran datblygiad canu yn Gymraeg. Mae'n event yn credu erbyn hyn, yn dweud, a mae ambell i gan i'r trwad. O'n i'n gweithio Tara, beth i'n gweithio ar un nôl yn yr 80au fel cynhyrchydd. A ti'n cael y cynnion i fynd yn mewn, ti'n bod, yn aml iawn, ti'n cael y 70 can yn dod mewn, a ti'n meddwl, oedd yn bon, o'n nhw ddim yn dda iawn. Yn ymddiheiro am weid, o'n nhw ddim. Ond o'n i'n cofio un flwyddyn, o'n i'n cael yr 68 o'r gynion yn cyrraedd mewn ac yn y bore ola yn cyrraedd, ac o'n i'n gwybod o'n i'n gryndo nhw'n y gyd, a o'n i'n meddwl, beth am i'n ei leni? A dath y caset mewn ar y bore di llun ola, a mae'n rhoi am mewn ar y peiriant, rhoi ymlaen. A'r peth dath mas oedd, siwmai ar hyn ffrind, Mae'n dda cael dy weld i gatra. A ni'n gwybod, sy'n rhedeg ar y cord ar y trwth ffrais, ffrwth, mae canu Gymru di cyrraedd. Ond, ti'n gwybod, blynyddoedd eraill, ti'n gwybod ti'n lli sboto'r gan fel arfer sy'n mynd i ennill, a mae yn bwysig, os mae just am y gan yna. Ti'n gwybod, cwpl o gynion eraill hefyd, yn cofio Eraill yn ennill yn credu un flwyddyn, ti'n gwybod, a Sian James yn canu gyda Delwyn flwyddyn arall Gilydd y Gwynt. So, ydy mae'n bwysig yna, ond oedd yn credu bod yn rhaglen bwysig i ddatblygiad. Beth sy'n bwysig, beth mae Lewys yn gweud, bod ni'n cael canu 4 gwaith yn Eisteddfod, bod y bandiau'n cael profiad, bod nhw'n cael mynd mas i ganu, nosweithiau mawr, nosweithiau bach, a bod ni'n mynd i ganu cynulleidfa ni, ti'n gwybod. Y gwyliau yma felly, Casi, yn hynod bwysig i chi fel cantorion ac artistiaid. Os na uchafbwyntiau i chdi'n bersonol? Yr uchafbwyntiau... Oes, mae siŵr bod maes bi dros y blynyddoedd just yn gymdeithasol ac yn gerddorol. Mae o'n rhywbeth mor arbennig a gwerthfawr, ac da ni wedi golli fo rwan ers 3 blynedd, dwi'n meddwl, do, achos mi fydd yna rhyw fath o storm, do, 3 blynedd yn ôl. Wel, nes i chwarae de, dwi'n gwybod am y lleill. Gys ti neud. Ond heb orffocysu ar negyddol, dwi'n meddwl bod y 2 blynedd bod i absenoldeb o jyst wedi pwysleisio fwy yr angen yma am y gymuned sy'n jyst yn bodoli am wythnos, ond mae'r atgofion, mae gen ti gymaint o ffrindiau ti wedi cyfarfod yn maes bi. Ffrindiau wedyn ti'n weld eto ac eto mewn gwahanol lefydd yng Nghymru, ac mae fatha bod o'n dŵad â pobl ynghyd mewn ffordd mor agos, achos y peth mae eto, mae cerddoriaeth Gymraeg yn rhywbeth, achos i fod o'n lleiafrifol, mae'n gwneud y profiad yn fwy exclusif, ac nid yn exclusif, ond yn fwy arbennig rhywsut, ti'n gwybod? Achos mae'r peth yma jyst yn bodoli, ac yna mae o'n agor allan. Just y cymdeithas, mae'n gymdeithasol iawn, dyn ni. Mae'n intimate iawn. Yndi, ac y ffaith bod chdi'n dall y geiriau yma sydd yn cael ei ganu ar lwyfan, a di'r rhan fwy ar byd ddim yn ei ddall o, ac am wythnos gyfan, da ni'n cael ei fwynhau o heb unrhyw ymddiheiriad, a mae hwnna yn sicr yn uchafbwynt. Gawn ni gyd obeithio am fis Awst 2022. Casi, o ran dy ddewis di, dwi wedi cadw hon tan yr un ola, achos un o'n hoff ganeuon ni hefyd. So pam ti wedi dewis y gan yma? Dwi wedi dewis y gan yma achos mae'n stori dda, mae'n farddonol iawn, a dwi'n cofio chlywed ar MySpace, dwi'n meddwl, yn ifanc iawn, newydd gychwyn yr ysgol uwchradd, ac bosib bod i'r tro cyntaf i fi glywed can bop o arddull mor wahanol i'r hyn o'n i wedi glywed gen mam a dad fel Edward H a falle, ac dwi'n cofio nghlys di jyst yn codi ac yn teimlo bod delwedd Cwt Cerdd hefyd oedd gen i, dwi'n meddwl bod gen i rhyw fath o extensions yn ei gwallt ar y pryd a lot o liwiau gwahanol, ac oedd ei lluniau MySpace yn andros o cool, ac dwi'n cofio teimlo, mae modd cysylltu y Gymraeg gyda'r holl gerddoriaeth Anglo-Americanaidd yma dwi'n gwrando fel hefyd. Ac mae llais i hefyd yn ysgafn ac yn dawel, gyda ni sôn gyna. Mae'n braf clywed canu Cymraeg, ysgafn a thawel yn hytrach na wastad. Y blwydd i o, a'r hais ma sydd yn digwydd. Oes, mae'n iawn i fynd i chilio. A bod yn gynnil hefyd. Dy draed i fyny, ie. O, da iawn. Wel, dewch ni gyd wan ta roed yn traed i fyny a mwynhau perfformiad lleden o Adar y Nefoedd gan Cwt Cerdd.
Sôn manale sydd ddim rhywbeth i ffwrdd. Lle mae'r afon ar dyffryn ymgwrdd sydd bron mor hyn arnen uwchben I bod tywys o gesgrif nath ymlaen dros o fi o dwi ddim isio stopio canu amdana ti ddim isio anghofio amdana ti Adar yn efo'i dewch nôl I o leior Adar yn efo'i dewch nôl mae na waith i'w wneud Adar yn efo'i dewch nôl I o leior Adar yn efo'i dewch nôl mae na waith i'w wneud Mae'r brain dal yn aros Drwy'r dydd, drwy'r nos I bob tywys o gesgrif nath ymlaen dros o fi O dwi ddim isio stopio canu amdana ti Ddim isio anghofio amdana ti Adar yn efo'i dewch nôl I o leior Adar yn efo'i dewch nôl mae na waith i'w wneud Adar yn efo'i dewch nôl I o leior Adar yn efo'i dewch nôl mae na waith i'w Ia lleden y fanna sydd wedi bod yn brysur iawn drwy'r nos. Diolch I Tara a'r criw am ei holl berfformiadau heno yma. Wel, y gair ola i'r ddau ienga ar y panel, Casi a Lewys, o ran y dyfodol wan, lle da chi'n gweld canu roc a phop Cymraeg? Wel, mae'n gyd digwyddiad gret, achos dwi'n sgwennu treithawd ar y beth. Just the boy. Diolch yn fawr, os gennych chi unrhyw syniadau, os ydyn ni'n gwerthfawrogi... Dwi'n meddwl bod mae sy'n Gymraeg wedi dod ymlaen yn dda iawn o ran dod ymlaen efo'r amser, dwi'n meddwl o ran digideiddio dwi'n anair fa? Digideiddio. Y Gymraeg, dwi'n meddwl bod mae pys yn sicr wedi helpu. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod labeli annibynnol fel Cosh, fel Libertino, hynna I gyd wedi yn lot mwy busnes savvy nag oedden nhw gynt. Mae pys wedi
rhoi trefn ar lot o bethau o ran rhoi cerddoriaeth Cymraeg ar blatfform sydd yn eang ac wedi dod ar barriers lawr, barriers iaith lawr o chydig bach efo playlists yn ymwneud efo Spotify. Mae pawb yn sôn am alpha, ond mae o'n enghraifft perffaith o'r iaith Gymraeg yn torri drwodd mewn cyfrwng sydd yn iaith llefrifol sy'n troi drwodd mewn cyfrwng Anglo-Americanaidd, really. Mae pethau yn sicr yn gwella yn yr ochr yna, ond dwi'n meddwl. Casi, sa'ch ti'n cytuno? Swn i'n disgrifio hi ag bosib yn gweld hi fel mae Walt Whitman y bardd yn sôn am y lôn agored yma sy'n ymestyn allan. Ac da ni'n edrych wan ar fyd, ti'n gwybod, sydd yn newydd iawn ac wedi newid. A dwi'n gobeithio bod yna le i ganu cyfoes Cymraeg yn fwy nag erioed, fod yn chwarae ran, yn cyffroi ac yn herio pethau a defnyddio hi fel offeryn hefyd sydd yn gyffroes iawn. Ac peth arall, o fantais i ni, gan bod gynnon ni'n diwydiant cerddoriaeth yng Nghymru, hynny ydy bod gynnon ni ddim labeli a chwmni rheoli a circuit gigs sydd mor gadarn ar hyn sydd yn digwydd yng ngweddill Prydain. Mae'n golygu bod cerddoriaeth yn cael bodoli fel rhywbeth rhydd iawn. Ac bod yn mynegiant ni'n gallu dod o le pur iawn hefyd, sydd yn eithriad, achos mae rhan fwyaf o genhedloedd, mae gynnyn nhw'r strwythura yna. Dio ddim yn fan hyn ar wahân i ambell sefydliad gwych fel y Sefydliad Genedlaethol, ond mae hwnna wedyn yn gyfle i fod yn ymestyn yn hadenydd gymaint ydyn ni eisiau. Difyr iawn, cyfnod cyffroes dwi'n siŵr, a phob lwc i chi sydd dal ar y sîn ar hyn o bryd. A diolch i 4 ohonoch chi am sgwrsio difyr dwi wedi mwynhau. A dyna ni, mae drysau'r Cwt Cerdd yn cau ar ddiwedd wythnos Eisteddfod AmGen. Diolch fawr iawn i chi gyd am wylio. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint a ni yn fan hyn. Nos da.